إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, par nou dir de baz, dan din Islam, pena okenn diverzans. Trouv sa sok la. Ki ofet, komie kiksoz nou abitie tande. Ofet, se dan konpreansion de bann savan ki diverzans la vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn parol, li pa pou dir nou ena sink namaz obligatwar, pou answit li dir nou ena sis namaz ki obligatwar. Sa, ou pa pou gagne sa. Me dan konpreansion di parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan konpreansion de bann ayat Koran, dan konpreansion de parol de bann sahaba, ki bann savan finn diverze. Si dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor konpreansion de so parol, so bann konpagnon finn diviz an de. Li koz ar zot direkteman. Nou, anviron 1400 an apre, ki kalite nou konpreansion kapav plis amenn enn ti konfizion? Li koz avek zot direkteman. Li dir zot koumsa, ki personn parmi zot pa fer namaz asar, exsepte dan tel plas, Banu Qayruza. Bannla ale anrout. Ler namaz asar pe fini, enn parti ladan arete, dir non, ler asar nou bizin fer asar. Enn parti dir non, inn dir nou fer asar laba, nou pou fer li, mem si ler la termine. Letan amenn sa etap la divan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li aksepte toulede. Parski enn la finn pran li literal de saki li'nn dir, fer asar laba, kout ke kout fer asar laba. Nou ti rant landime, nou fer namaz laba. Me enn la inn konpran, inn dir nou fer vit. Me selman si inn ariv ler namaz la, nou fer li. Nou pe koz kisannla so konpreansion la? Bann sahaba. Bann meyer zelev de sa din la, ki'nn gagn meyer profeser an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, ki ena si nou trouv enn kiksoz kouma? Donk, se pou sa, ser frer, kan nou res li, konn bann evennman parey, li bizin enn kiksoz ki'nn termine, kouma Ramadan rantre, lakestion de nasional, internasional releve. Parski se enn lopinion. Nou respekte twa, to fer nasional, to respekte nou, nou fer internasional. Be kapav ena sa de kiksoz dan din, ena boukou kiksoz koumsa ki ena de dan din. Nou pran deziem lexanp. Ena parmi bann savan ki dir manz laviann samo kas wouzou. Ena dir non. Nou pran li enn pou enn la. Mwa, mo dir non, bann mo ena dir wi. Mwa avek li, nou asize, nou manze. Nou manz samo. Pou li, ki'nn arive la? So wouzou inn kase la. Pou mwa, ki'nn arive? Wouzou inn kase mwa. Ariv ler Esha, mo debout imam. Pou li, so imam pe debout ki ete? San wouzou. Me eski li kapav dir mwa mo pe debout san wouzou? Parski li, so konviksion, bizin al fer wouzou. Mwa, mo konviksion pa sa. Eski kan li pe al fer wouzou, mo kapav dir li ou pe al gaspiy delo, ba ou wouzou pa'nn kase? Parski kan ena prev e ou'nn gagn parol enn savan, li vinn lor ou konviksion, ou leker lor lakel ena trankilite. Donk, pa perdi letan pou redir be ki pou fer nasional, internasional, non. Donk, kan nou fini sot sa premie etap la, Ou respekte sa ki fer nasional, ou respekte sa ki fer internasional. Nou vinn avek nou sitiasion. Ou kone, nou fini pare pou Ramadan demin, ok, bazan lor kwa to'nn pare? Be lalinn inn ne zordi. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu ki trouv dan Sahih Bukhari. Ki li dir nou? Kan lalinn ne, nou koumans Ramadan oubien kan trouv lalinn? Parey koz internasional, va dir, be bann inn koumanse yer. Ou'nn fini sot de laba aster. Koz pou nou aster, pou nou. Nou la vedir bann ki fer nasional la. Bann ki atann zot landrwa, zot pei fer. Hadith la ki dir nou? Kan lalinn ne, ek ena posibilite trouv li, oubien dir nou kan trouv lalinn la? Hadith la kler. Soumu li ru'yati. Kan zot trouv li. Dan mem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, e si niaz vinn ant zot ki zot pa trouv li, kontign 30em. Si niaz vinn ant zot lor 29, tipikman kot nou ete la, li dir nou kontign 30em. Pa les okenn dout rant dan ibadat. Ena bann frer inn koumanse yer, alhamdulillah. Be ou kone, mwa, mo lor lopinion, mo fer kan mo landrwa, kan mo pei trouve. Ok, be lalinn inn ne zordi. Be lalinn ne pa vedir nanye. Eski ena kikenn inn trouve, ena ki temwagnaz? Non. Kontign ou 30em demin Shaban. Kifer kontign 30em? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, lemwa, li dir nou pa servi astrolozi, lemwa, li swa 29, swa 30. Li pou terminn swa lafin 30, swa lor 29 nou trouv lalinn. Be si nou pa'nn trouve, nou bizin konplet mwa Shaban la, wi, non? Nou bizin konplet lemwa Shaban. Deziem issue ki vini aster, nou pa trouv lalinn, nou koumanse lindi. Kone, 1, 7 vedir dimans. 7, 14, 21, 28, lor 28, li tom le 2 me. Kone lalinn pou pran nesans boner sa. E enn lalinn, kan li pran nesans boner, lor 18 er tan, ou fini trouv li, li posib nou trouv li le 2 me mem, vedir le 3 me Eid. Ok. Alor, be nou pou ena zis 28. Al-Walid ibn Uqba, radiyallahu anhu, li dir nou, dan lepok Ali radiyallahu anhu, nou ti gard 28 roza Ramadan. E kan nou trouv lalinn, Ali radiyallahu anhu inn ordonn nou tou pou gard enn landime Eid, pou konplet 29em ki vinn avek Ramadan. Vedir tou sitiasion inn fini pran plas, wi, non? Inn fini pran plas, vre. Be ou kone, yer, sa bann frer la, zot dan zot konviksion, zot koumanse. Ou pa kapav les enn lot so konviksion vinn inflians ou konviksion. Kontign mintenir lor sa ki ou ete. Ou sav kouma kapav, mo explik ou enn tigit plis ankor par lord Allah. Nou pran li bien, ser frer. Ou ki abitie, ou'nn abitie ou, vedir enn pei inn koumanse avan, li al landime nou'nn koumanse. Sa zame ou'nn trouv problem. Letan li vinn de zour, ou trouv problem. Ena de zour diferans ant nou la. Ale, ok. Be kan ariv Laylatul Qadr, ou pa poz kestion, bann inn koumans avan ou, be lakel lanwit ki pou Laylatul Qadr? Ena de Laylatul Qadr alor. Ki ou pou reponn lerla? Nou redir li. Touletan ou'nn abitie, enn pei inn koumans avan, ou'nn koumans landime. Ou trouv li normal. Isi ki fer dout la pe vini, ou pe dir, set fwa la, pa enn zour diferans ena ant nou la. Pou ena de zour la. Mo dir ou, ok. Mo dir ou, be mem kan bann frer la ti koumans enn zour avan nou, be kan ariv Laylatul Qadr, ki lanwit Laylatul Qadr, kan pou zot oubien kan pou nou? Kifer la ou pa poz kestion, be ena de alor? Ou kone kifer? Parski kan ou'nn koumans enn zour apre, ou pe al lor ou konviksion ou. Kontign li koumsa mem. Zame kan ou'nn konvinki lor enn kiksoz, bazan lor enn hadith, lor parol bann sahaba, lor parol bann savan, ou'nn fini konvinki lor la, zame ou al lor enn lot lerla. Lerla mem ki ou rant dan konfizion. Donk, si ou'nn fini mintenir, ou abitie fer ou nasional, pa'nn trouv lalinn zordi. Demin ki ou fer? Ou terminn 30 Shaban. Lindi nou koumanse, wi, lindi ou koumanse, parski ou pe baz lor hadith kan ou pe fer sa la. Si niaz inn blok zot, konplet 31 Shaban. Be si arive nou gagn 28, ou pe al pran par aksion Ali radiallahu anhu, ou fer Eid apre 28, answit apre Eid ki nou fer? Eski ena kiksoz difisil, frer? E enn dernie ti kiksoz, zis pou nou konpran ki apel par lord Allah, res nou nou konviksion, pa esey, on dirait, non, be ou kone, be bannla pe dir, pa pran ki bannla pe dir. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala desann lor dernie tier, lor dernie lesiel, dernie tier lanwit. Eski ou ena dout ladan? Letan azan Fajr fini, nou dernie tier lanwit fini, wi, non? Me selman ou dakor ar mwa, Sid Afrik rant dan dernie tier lanwit lerla? Letan Sid Afrik so dernie tier lanwit fini, ou dakor ar mwa bann pei ki trouv dan lot kote Lamerik Latin la, zot koumans rant dernie tier lanwit, be dernie ler ki ou dir mwa, Allah res lor sa lesiel la? Be kan Allah lor so tronn alor? Si ena pou gagn dout, konbien dout nou kapav gagne koumsa aster? Lakoz sa ki nou, nou res dan enn plas, nou gagn parol, nou gagn hadith, nou gagn explikasion bann savan, nou al li kouma li ete, san ki nou zet enn koudey lor lot pei la, san ki nou zet koudey. Bann frer inn koumans avan, alhamdulillah, zot inn fer Eid enn zour, de zour avan nou. Kisannla ki meyer? Pena personn pli meyer la, frer. Pena personn pli meyer la. Eski lakoz zot inn koumans avan, zot inn koumans avan Ramadan? Zame. Eski lakoz zot inn koumans apre ou andeor Ramadan? Zame, frer. Toulede ena parol bann savan lor la. Donk, pa les okenn dout. Sa ki inn fini koumanse, inn fini koumanse, ou ou'nn konvinki lor isi. Ou trouv demin pa trouv lalinn, ou kontign ou 30 Shaban dimans, lindi ou koumans Ramadan, la pa bizin atann lasirenn, pa lasirenn, trouv lalinn, pa trouv lalinn, ou garde, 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 ziska ariv 27, 28. Si 28 trouv lalinn, ou fer ou Eid le 3 me, le 4 me ou ranplas enn roza. Pa trouv lalinn, ou kontign ou 29, bann frer la, zot, zot gagn 29, zot gagn 30, nou atann ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot tou zot roza, zot Ramadan, pena okenn problem, kouma nou dir dan lot mo, pena okenn sitiasion, oubien plis ankor, pena okenn fitna pou fer la. Parski se bann evennman ki fini pran plas dan lepase, ser frer, nou zis al lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala met plis trankilite dan nou leker, tan ki nou ena parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, tan ki nou ena aksion bann sahaba, tan ki nou ena parol bann savan lor la, nou kontign li koumsa, inshallah, pa les okenn dout rant dan nou bann ibadat. Jazakumullah khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.